So since wey you baff, wetin you dey do for that place? I dey try finish my homework now. Why you no do am yesterday night? But mama, I dey get customer for. You don do. And that one you go fit talk. I know wetin you dey do for that school. Your mates dey outside, they do everything to take care of their family. Worry, I don promise you. Once we do aure, Mariam, I go give you one house for Abuja. They dey build am now, now, now. Talk true. I don pay for jeep. I go give you. Me? All I go hear wallahi tallahi be say I don gree. Hey! Faith, na your wife. I don tell you since, na this ashawo work na I take born you. Na I take dey feed you. Na I take dey pay your school fees. So no just dey tell me say make I just leave am. You hear me? I take God beg you. Give me some time, make I grow up small. And look, na two things na im dey for this matter. One, you marry Alhaji. Two, you pack your things and leave my house. I no fit shout.